إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له القائل: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. وأشهد أن سيدنا محمدا عبد الله ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة، وكشف الله به الغمة، وجاهد في الله حق جهاده، وعبد الله مخلصا له الدين حتى أتاه من ربه اليقين. اللهم فاجزه عنا خير ما جازيت نبيا عن أمته أو رسولا عن قومه، وارض اللهم عن صحابته وآل بيته الطيبين الطاهرين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، عباد الله، أوصيكم أولا ونفسي بتقوى الله وطاعته ولزوم أوامره وكثرة مخافته، فإن التقوى شعار الصالحين ودثار المتقين، ووصية الله تعالى في وفيكم أجمعين. قال براد بسلمان: ثلاثة أعمال لا تدخل موازين يوم القيامة لعظم شأنها وقدرها عند الله جل وعلا. كسي عملتين سي كارتين نوشنا ترازيدا ورب العالمين بيان نكريا أجروان چنده بوچی بیان نکریا که هندی هند قدرک و بهای که مازن هی دف رب العالمینی. ایک الوان کارا که صبر و تحمل. وقت مرف صبریت کشید سر نخوشیا، مرف تحمل بکت سر بلا و مصیبتا، تحمل بکت و بجد انا لله و انا الیه راجعون، و مرف سر حمدا خوبید و مرف چتا سجده شکر بخوده و دعات کت رب بجید وکی پیغمبر بیان کت علیه الصلاة والسلام: اللهم آجرني في مصيبتي واخلف لي خيرا منها. پیغمبر علیه الصلاة والسلام وکی بیان کت بجید نیه مصیبتک سر ایکی دا بیت خور و بجید اللهم آجرني في مصيبتي واخلف لي خيرا منها إلا آجره الله في مصيبته وأخلف الله عليه خيرا منها. یعنی شب کردی تو بجی یا ربی تو بومن في مصیبت بخیر بنویسی و تو بوم بدل وکی. رب العالمین پیغمبر بش إلا يد بوتا بخیر نویسی بوتا بدل وکت. إذن ایک الوان قدر و قیمت رب العالمین ده تمروی وقت مروف صبری بکشید و تحمل بکت سر مصیبتا، نه از کفریا بکم و خبره و إلى آخره. وقت من تحمل کری و من هوا رخو بخوده بری و من گودی یانش انا لله و انا الیه راجعون، آن من ذکر خوده کری، آنش من دست نوشت ششت و دروک از سجدت دروک از سنت بو رب العالمین کربن. اوه ایک الوان عملنا یت رب العالمین بیان نکریه بو چی قدر بو قدر و قیمتت وی بیان نکریه اجروه. ولا تدخل موازین الحساب يوم القيامة. وكي رب العالمين ما بيان تكت تصديقا لقوله جل وعلا: إنما يوفى الصابرون أجرهم بغير حساب. بغير حساب. تصور بك تتحمل بكي تصبري بكيشي، يعني حتى جنك سر ظلام خو أفركا كم مشكلة وآريشة وفلان وظلام من إيك ودو وسي وشار وهندك حاشا شيطان بس بيت مالا خراب كان هرا خلي ده بردان هرا في ظلامة بكير نويت هرا نصا إلى آخره. تمام تعدويت كانت إلى آخره، بس ظروف هندنا تمام وكي تدبجي بس ريك الديش نينا، تمام وكي تدبجي چند باشي قلتا كريا، تمام وكي تدبجي وچند جارة داي باب تشگود يا تبكير تناهد. مهم إذن مرف صبري بكشيت وتحمل بكات. وقت مرفي صبر كيشة وتحمل كر أجر مرفي دف رب العالمين. رب العالمين بش إنما يوفى الصابرون أجرهم بغير حساب. دس خنكا وقت مصيبتك سرتدا نازل بي بلاك بتهات تحمل بك وهو رخو بخد بك وبشي اللهم أجرني في مصيبتي. Wexluf lî xeyran minha da vê fazlê dest xwe nekey. Ev yek. Du, wextê mirov êk û du efû azad ket. Wextê mirov li êk û du diborît û hate def te û hate lalî te û gote te ez ê xelet im. Min efû ke. Îla axirî Rebbil Alemîn bêjît femen efa we aslaha. Temamî xelet bû. Bes bo Xwedê tu teamulê digel esmanî key ne gel erdî key. Daîmen bila vê qaîdê gelî birayê bisilman pêş çavê me bît. Daîmen her karekî her şûlekî ez ê berê xwe dikemê bo Xwedê dikem. Ez berê xwe nakem ê muqabîlê xwe la nurîdu mînkum cezaen wela şukura. Ez hîviya supasiya te nîme. An xelatekî an tiştekî bo min bî. Ne. Min kir bo Xwedê û diçim. Min kir bo Rebbil Alemîn û ez diçim. Îzen Rebbil Alemîn beyan diket femen efa ve aslaha fe ecruhu alallah. Ya sêyê ku babetê me. Ya sêyê rojî. Rojî wextê mirov rojî dibît bo Xwedê. Bo Xwedê rojî dibît. Rebbil Alemîn beyan diket hedîsa qudsî. Es-sewmu lî Rebbil Alemîn bêjit. Es-sewmu lî ve ene eczî bihî. Beyan nekiriye ecra wê çend e. Beyan nekiriye. Boçî ya Reb? Bo qedr û qîmetet wê û bihayê wê û ew însanê qedrî dete vê rojiyê. Es-sewmu lî ve ene eczî bihî. Ber hindêj ku ev rojiye baş e boç îlle rojî ne emelê dî. Rojî ya wehîd, îbadetê wehîd, tu dişêy Bixwî û kes te nehesiyet. Îbadetê wehîd. Nivêjê nekey bêne ku dibişte te te nivêj nekir. Te nivêj nekir wextî do derkeft. Tu neçûye hecê. Te filan nekir. Îbadetê wehîd ku bes nabeyne te û xaliqê te ye, tu çê bixwî dizî ve, çî vexwî bi dizî ve. Bes tirs û rehbetê te Rebbil Alemînî. Mexafeta te û muraqaba te û tu zanî Xwedê te dibînît. Ber hindê tu nizîkê ne avê dibî ne xwarinê dibî. Tu nizîk nabî. Boçî tu nizîk nabî? Tu zanî Xwedê te dibînî. Ber hindê ev mexafet e, ev tirs û rehbet e, ev muraqabet e bo Xwedê, wextê te bo Xwedê kirî, Rebbil Alemîn gote te, Es-sewmu lî we ene eczî bihî. Îzen gelî birayê bisilman, me divê digeyne nuqta exîrê. Îzen rojî yanî Remezan furseteke û medreseke me bigeyinte kêrê, hîkmeta wê ya Rebbil Alemîn bi me beyan diket min seringo ferz kir da bi xatira hindê bigene dereca teqwayê. Leellekum tetteqûn. Û dê çi bigeyne dereca teqwayê? Wextê Rebbil Alemîn hizra te de bît. Wextê daîmen Xwedê hizra te de bît. Îden ev rojiye medreseke te bigeyinte hindê daîmen muraqaba Rebbil Alemînî bikey. Medreseke daîmen Xwedê hizra te de bît. Medreseke daîmen Rebbil Alemîn hizra te de bît. Xwedê hizra te de bît. Yê te ev rojiye te girtî û tu dizanî, tu dişiyayî çî cihekî bixwî vexwî kes te nebînît bes te ber Xwedê tu rawestiyayî. Îden ev muraqebe medreseke Rebbil Alemîn vê te bigeyinte dereceka dî. Dê te geynte teqwayê bes bi wî şertî emelê xwe xirib wî sîstemî diçî. Medreseke dewel te biket karê xwe, şolê xwe yê dîkeş her pêngavekê ez nahavijim îlla muraqaba Xwedê û hizra Xwedê bikem. Heke min wekir digeme dereca teqwayê. Wextê ez nazarê nekem ez diçim rêkê û kes min nabînît. Ez li mobayîlê kes min nabînît. Bes ez nazarê nakem Xwedê min dibînît. Digeye dereca teqwayê. Hingî digeye dereca teqwayê. Wextê tirs û rehbet di Xwedê de ba Xwedê min dibînît. Bila kes min nebînît. Ez şêm gelek şûla bikem û kes min nabînît û derkî ser xwe qifil kem û çime çûlî û çime îla axîrî bes dê kê veçim Rebbil Alemînî. Îden wextê eve Rebbil Alemîn vê vê şuûrê bikete serê me de wextê eve hate hizra min de digeye dereca teqwayê. Wextê ez xeybetê nekem û meclisekî rînştî me û ê bê minetimîş bes xeybetê nakem çenku Xwedê dibînit û melêket dinivîsin. Tirs û rehbet di Xwedê ne xeybeta wan dikem û ne buxtaniya bi hindekê dî vetinêm. Digeye dereca teqwayê mizgînî bû te. Dingî geye dereca teqwayê. Wextê muamelê dikem û yê dîka nizanê çi heye û çi niye. Ne wekî haşa hindek şeytan bişte te ba min muamele ye. Temam muamele ye. Bes gel şeytanî dikey tu muamelê. Temam ew nizanî dixulî serî. Ê bes diçi bije Xwedê Xwedê vir. Bes wextê min muamele kir û Rebbil Alemîn hizra min dabû û tirs û rehbet Xwedê. Û ez geştan dime hindê digeye dereca teqwayê mizgînî bo te. Wextê ev dest min keftî û min heqet xwişkit xwe nexwarin. Yê çend heqet xwişka dixwin û kiça û heqet wan kamil nadenê. Wextê min heqê wan û tirs û rehbetet Xwedê da. Subhanallah. Di çi bişte te? Xwedê bi ew jinka xerîb e çawa bide me wê? Ê bo kiça te şê xerîb e çû mala henê de tu çawa dê filan zelamî? Ew şê xerîb e. Îden heqeke Rebbil Alemînî ser me ferz kirî. Wextê ez heqê wê nexwim û ez Xwedê bitirsim yan heta babî zulm kir, xir ser navê min çêkir û efendî dibişte te ma ev e babî ser navê min çêkir. Di xwe şerîf ket û di fetwayê lê dat. Ê di çi bêjî nik Rebbil Alemîn çi bije Xwedê. Bes wextê tirs û rehbetet Xwedê te babê xwe ji wê gunehê de îna der û te heqê wan kamil dayê digeye mizgînî bû te digeye dereca teqwayê. Wextê li cihekî bî û hîl û hewala û teşqela nekey ez behsî xir sinfa me. Behsî xir sinfa me. Ne bes sinfekî. Em neşên jimêrîn maşallah. Hema hemû sinfa de nîvek pitir teşqelçî û haşa xwe nav me loj da. Bila wî ser bît. Da kes adis nebît. Wextê ez tirs û rehbete di Xwedê de û axiftina heqiyê û ber Xwedê û bo Xwedê mizgînî bo te digeye dereca teqwayê. Wallah û thumma wallah. Wextê her şûlekê û pêngavekê ez tavijim û di sehkemê Xwedê min dibînît, muraqeba Xwedê, mizgînî hingî digeye dereca teqwayê. Ev e gayeteke rojî ye. Ev e gayeteke ber hindê Rebbil Alemîn gotî, Es-sewmu lî we ene eczi bî. Tu geştiye wê merhelê digeye dereca teqwayê. Bes bîte medresek sîstemî dîfî sîstemî biçî. Hemû şûla da gelî birayê bisilman. Ber hindê gelî birayê bisilman. Ez geştime dereca teqwayê, temam. Xwedê kerem gel min kir, temam. Min ev rêke bi kar înan, guxub de xelatet xwe wî ca. Guxub de xelatet Rebbil Alemîn de te te. Ve men yetteqîllahe yec'al lehu mexrecen ve yerzuqhu min heythu la yehtesib. Ve yerzuqhu min heythu la yehtesib. Ev rûke exleb em, ne muaş e. Tişt giran bû, nûsa çi bît. Îla axirî. Bes wextê te teqwa Xwedê kirî û şûla te rast û dirist bît, Rebbil Alemîn di dergehekî bo te vekete ve li cihekî çu cara li hizra te de nebît. Di Rebbil Alemîn wî ca vî xelateyî de te te. Tu bûye mirivit mutteqî, bi xwe bide xelatet xwe. Bi xwe bide hediyet Rebbil Alemîn de te te. Ve men yetteqîllahe yec'al lehu mexrecen. Tu keviye tengavekê ji de Xwedê te yîn te der. Û Xwedê di bo te hindeka musexxer ket. Ve yerzuqhu min heythu la yehtesib. Xelatê duyê, Ve men yetteqîllahe yec'al lehu min emrihî yusra. Şû li te ji di bo te serek veynît. Şû li te ji di bo te sehil ket. Ve men yetteqîllahe yukeffir anhu seyyiatihi ve yu'zim lehu ecra. Rebbil Alemin tu geştê wê derecê gunehê te ji di werînît xilas. Û dereca te û menzîletê te di berz û bilind ket. Çi nîmet e wallah. Îden em gayeta rojiyê tê bigehîn. Gayeteke ev e me bigehînte wê. Em geştîne wê û ev e xelat dest me keftin. Dua dikin ku Rebbil Alemin me bikete li wan kesa yê daîmen hizir û bîrêt wan Xwedaya xwe bît û muraqebe Rebbil Alemînî biket û ji pêngavekê nehavijin Îlle Rebbil Alemîn ezameta wî hizra mirovî dabît. Da geşt me wê derecê, wî ca nefsê wexit da xelatê exîrê ku qedr û qîmetê te ji def Rebbil Alemînî wekî êkil ulema beyan diket, pisyarê wî tête kirin biştî ya Îmam em şên bizanîn me çend qedr û qîmet def Xwedê heye gudê gelek absane ye. Gudê çawa? Gudê Xwedê çend qedr def te hebît qedrê te ji def Xwedê hinde. Hada wa estexfirullahe lî we lekum festexfiruhu innehu huvel gafurur rahîm. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اعلموا أيها الإخوة الكرام أن الله أمرنا بأمر بدأ فيه بنفسه وثنى بملائكة قدسه، فقال عز من قائل قولا كريما تقديرا وتعظيما لقدر نبينا محمد صلى الله عليه وسلم: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. قال براي بسلمان رب العالمين سبحان الله، يعني والله اف دينا نعمته، مروف بسلمان بيت نعمته والله. Mirov her şukrîniya û supasiya Xwedê biket û biçite sucdê bi Xwedê ser vê kerema Xwedê daye mirovî. Du wexta bû mirivê di rojî gir an Remezanê de. Du wexta gelek dirêj nakin sohbetê. Bes van du wexta dest xwe nekin. Du wexta dest xwe nekin. Êk wextê fitarê. Me berî nokeş îşaret dayê. Wextê fitarê eyalê xwe xir veke. 10 deqa berî fitarê. Û dua pêk ve bikin. Dua hingî ya qebîl e. Pêxember aleyhî selatu weselam lî saîmî bêjît da'wetun ma turad an la turad. Nazivirî te ve ebed. Pêxember dibişte te. Û dibişte te lîllahî fî kullî leyletin min Remezan utaqa'u minen nar. Niye şevek li şevet Remezanê de îlla Rabbil Alemin hindek azad kat agirê cehenemê. Îde mirov dest xwe neket eyalê xwe xir veket. Û pêk ve were kurê min, were keça min, were dayika eyalê. Te pêk ve dua bikeyn. Xwedê me efû aza ket. Rabbil Alemin rehma xwe gel me biket. Rabbil Alemin vê Remezanê me qebîl ket. Rabbil Alemin vê Remezanê welê biket bêt berevaniya me biket roja qiyametê. Rabbil Alemin rizqekî helal bidete me, ne bes rizqî û para û para û para. Rizqekî helal bidete me da Xwedê bereketê bêxtê. Dua bereketê bikeyn. Malê min, eyalê min, eyalê min salih bibît. Dua yê wî şiklî taze pêk ve bikeyn. Û bila fêr keş, ev ro ez dikem. Yîdî bêjin amîn. Sibeyî bila ew biket. Dosbe bila yîdî biket. Fêr ke. Fêr ke van şola badel miqama û reqsa û haşa bê exlaqî ye. Fêre hindê bike. Efemen essese Rabbil Alemin. Beyan dike bêjt efemen essese bunyanehu ala teqwa minallahi ve ridwanin xeyrun em men essese bunyanehu ala şefa curufin harin fenhara bihi fi nari cehennem. Bêjît kî çêtir e? Ew ê mala xwe an binyatê xwe ava kirî ser teqwayê û exlaq û rewişt û tiştê taze ew çêtir e an yê esasekê çunne û dîmakê diherifît ew tiştê tu ava dikey. Esas nîye. Îda mirov van vî wextey dest xwe neket û nefsê wext da bexîlîş nebît dua bo bisilmana biket. Û xasatan bi taybet ev roka em ê dibînîn kêrê dua li Xezze. Yê ev mucrime cara ku dî zivrine ve ku muhawilê bikin van van bisilmana nefî kene ve. Nefsê wext da bo me beyan kibît roj bo rojê bijîne wan însanê haşayî bêdîn an yê kêm kêm fehm an sivik Yanî yê haqid bijne wan te dît wezîr xariciyet Emrîka derkeft û tesrîhê wextê ziddê bisilmana û Felestîn û birayê teyt bisilman û selîbî û xaçey ser eniya xwe çêdiket bi kullî weqaha. Yê dibişte te ve herba selîbî ye. Yê dibişte te ve herba eqîdê ye. Yê dibişte te vî şikley û îşte tu dîfaa û berevaniya wan dikey. Êdî çi bijev Xwedê? An îş tu duaş bo nakey? An te mewqifekê muşerrif wallah û thumma wallah eqûluha lilmerreti thaniye. Felestîn ve muslimî Xezze qediyetu şeref ve la yudafi'u anha illa zu şeref. Qediyeka şerefê ye. Ew ê dîfa'ê lê neket şeref niye. Muxteser mufîd. Muxteser mufîd. Eqîda te ye û bîr û bawerî te ye. Mesra Resûlîllah. Mesra pêxemberê me ye. Yê pêxembera xira kilîl daye Muhemmedî aleyhî selatu weselam. Wextê rihletel Îsraî û vel Mi'rac pêxember çît pêşnivêjê bi wan diket xir, yanî ya Muhemmed eve amanet li te û stoy te û ummeta te da bît. Çi bijme pêxemberî? Çi bijme Rabbil Alemînî? Duayekê ji bo nekem, min xîret nebît axiv neka ewêş û bibînim bi kulli weqahe roj roj roje û yî derdkevin bi kulli weqahetîn û tavne bisilmana û muhawilê bikin nefî ken an mucahidit wêrê wallah yani kî maye heke ew mucahid nebît bisilmanê dirist nebît ez û tu yê têke biçîn têrê bixwîn û farralê bibeyn û çîne ser balîfka xweş û filan û du sê rik'eta û filan em mucahidîn em bisilmanîn yê wan xîna xwe rêtî û ev rûke ez neşim bes axivneka xêrê bikem wallahi la tencu yewm alqiyame wallahi khizyun fi dunya wal akhira û thumma wallah û wezîr xariciyê wanî derkevît ala mele'in min الناس و بكل وقاحة خاچەی صلیبی سەر ئەنیا خۆش چێت کەت و تافتە غەزە و ئێمە استینکافێت کەت بێشت ئەز بسلمانم ئەم قورئانی بلند کەت تە وان ڕەش ببن. رب العالمین ڕویتن گو ڕەش کەت و بخاطر vê saeta pîroz û mübarek رب العالمین وان ڕەش کەت و ئەمثالت وان و پشتەوانت وان و نصرەتێ دەس ئەهلی غەزە و مجاهدت هەر جێیەکی هەبن سەربێخیت و نصرەتی دەس وان ببین. نقطە ئەخیرە گەلی برای بسلمان ئەڤە ئێک کو مە گودی بیر نەکەین برایت خۆ الوەختێ فتارێ دعا بۆ بکەین هەر جێیەکی هەبیت بسلمان بتایبەت ئەڤڕوکاوت کەفتینە vê محنێ دا هەر جێیەکی هەبیت خۆ العراقێ ما مەزلوم نینە السوریا دا. Yê ku careka dî zivrine ve wan bisilmana têk lê têk dene ve ku Rebbil Alemîn li wan têk det û her êk sebeb bît. Îzen ya duyê gelî birayê bisilman wextê seher berî nivêja spêdê geleka fere vî wexteyî dest xwe nekin. Em herî şiyar exlebê şiyar in. Vî wexteyî dest xwe nekin mirov berî nivêja spêdê bi saetekê. Mirov dua biket. Ev wexte ji dua qebîl tibît. Û berî nivêja spêdê bi deh deqa bes estexfirullah bêje. Welmustexfirîne bil eshar. Rebbil Alemin bêjt. Berî wextê dibêjt îhtîram wî wextî de heta bongî bes bêje estexfirullah. Û sehkî Rebbil Alemin çawa derge di xêrê dibû te veketeve. Dua dikin ku Rebbil Alemin ثباتê bidete me. Rebbil Alemin vê Remezanên me qebîl biket. Allahumma salli ala Muhammedin hatta terda. وصل على محمد حتى يرضى وصل على محمد حتى ترضى ويرضى عنا مولانا رب العالمين اللهم آت نفوسنا تقواها اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها يا رب العالمين يا رب والله إذا صح منك الود فالكل هي فليتك ترضى والأنام غضاب وليت الذي بيني وبينك عامر وبيني وبين العالمين خراب. إذا صح منك الود فالكل هين وكل الذي فوق التراب تراب. يا رب غاية ما هر بينغا بوفجين تبي يا رب. يا رب هر شو لك بكين هزرة بكين. يا رب تو عظمته قدرته خو محبته خو تجيك دلت مدى. محبته پیغمبری محبته بسلمانه محبته فيانا ملت ما. يا رب هر شو لك بيت هر كارك بيت. ما بقينت تا ما بقينت بحشت سرفراز ما الدنيا وقيامته تدبت كي نصيب ما. برد لما شيرين كي. هر شو لك خراب بيت يا رب. هر شو لك هكو قولي ريرا شيامته ده بالدنيا وقيامته برد لما راش كي المدير كي. يا رب تما بارزي النكباتا يا رب تما بارزي الريماتية تما بارزي الخلاتيات تما بارزي الجناحة. يا رب تما بارزي موالاة مرفت مجرم وظالم وببخت وبدين. يا أكرم الأكرمين يا رب العالمين. يا رب ما بكي الوان كسي في رمضان تجرين ويشكلي وبنتيجة أو بيت ما بقيت درجات تقوى يا رب العالمين. من المتقين الأبرار يا أكرم الأكرمين يا رب العالمين. اللهم فرج الكرب عن المكروبين وأجل هم المهمومين. اللهم وشافي وعافي مرضانا ومرضى أمة محمد أجمعين. يا ربي هر بسلمانك طنقاوية دبيت الهرجية كي هبيت. يا ربي توي طنقاوية دبين در فرج بو فريكي هوارا بي. شفاي بو نخوشت موهم بسلمان فريكي ينشط روجي بيت يا ربي تو أجر روجي بو بنفيسي. تو قدرك مازن بداوي صبر بين بداوي وكاسو كارتوي. مريت موهم بسلمان عفو آزاك يا أكرم الأكرمين يا رب العالمين. ثبات بداية جحيلة ما. يا ربي عفافي وحيا والشرم رزقت كشكت ما بكي. يا ربي غيرته وحقي أو آخفنا ظلامينية وحقية سر زمان ظلامة ما بن. يا أكرم الأكرمين يا رب العالمين ترزق إصلاح رزق رفا برد ما بكي. يا رب العالمين يا ربي تموفان بسلمانة يدرفق خدتما يا في مزقفتا أوفاكري دست خيري دريشت كد جحيل خزمت كان بيك و حشرة ما بكي باللي واه پیغمبري سر حوضا كوثره. آمين آمين والحمد لله رب العالمين. وأقم الصلاة يرحمنا ويرحمكم الله.